Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws kuv rov qab tau tuaj ua zaj video no rau nej txhua leej txhua tus tau saib, thiab nej txhua leej txhua tus tau paub txog cov tshuaj pem dawb hluas nawb. Hnub no kuv yuav qha txog peb yuav ua li cas peb tus kheej txham zoo thiab peb yuav ua li cas peb lub chiv txham zoo nawb los. Yog zoo lawm lus txhua yam tshuaj twg txhaj yuav pab tau peb zoo na. Li ntawd hnub no kuv li ntawm no no ces kuv yuav los qha txog peb yam tshuaj, ob yam tshuaj kws zoo tshaj plaws rau peb cov niam tsev lub chiv na. Peb cov niam tsev nej puas pum lub tshuaj no yog ib lub paj thiab tus poj npais los? Lub tshuaj no piv txug, lub paj no piv txug tus poj npais, piv txug ib yam li kws peb cov txiv neej yom, tab sis lub paj piv txug li kws peb tus kheej na. Yog tias koj zoo nkauj koj tsw qab ces yeej muaj npauj npaim nrov thiab npauj npaim nyias nyias. Tab sis yog tias koj tsis tsw qab, koj haus lawm thiab koj tsw ntswm lawm ces tsis muaj npauj npaim nrov no. Peb cov niam tsev los yam nkaus. Yog tias thaum uas peb tus kheej kiag thiab peb lub cev muaj mob lawm, peb cov txiv yuav tsis nyiam thiab peb cov txiv yuav tsis hlub. Vim rau qhov tias thaum uas puab nrog peb nyob twb tsis thooj li thaum uas puab nyuam qhuav yuav peb, lossis tsis thooj li thaum uas puab nyuam qhuav pum tim peb kiag no los. Kuv hais rau nej tias tsis yog hais tias yog sab nraud zoo nkauj, tab sis peb yuav tsum zoo nkauj sab nraud sab hauv, hauv peb lub tswv tub lossis hauv peb lub qhov chaw uas ib txwm cov laus hais tias qhov chaw uas cov txiv neej nyiam yom. Yog li ntawd ces yam tshuaj no yog yam pab tau zoo heev rau peb cov niam tsev na los. Yog tias cov niam tsev leej twg tsis tau paub txog cov tshuaj thiab tsis tau pom txog cov tshuaj li no ces cia mej lug tau los cia mej lug tau los nrog kuv saib thiab los nrog kuv tham, lossis mej tsis paub mej tsis tau paub cov tshuaj no ces mej mus tau kuv na. Kuv mam qhia mej txhua lub sij hawm los mej lam sau ntawv tuaj rau kuv, mej mam hu tuaj kuv los tau kuv mam qhia mej na. Tsis tas li ntawd xwb, cov tshuaj no zoo tshaj plaws thiab yog peb lub koom ti Việt Nam no uas yog lub koom ti zoo tshaj plaws. Tsis yog tshuaj Thaib, tsis yog tshuaj dab tsi li, yog tshuaj Nyab Laj xwb. Kuv yeej paub hais tias yog peb cov niam tsev muaj cov uas paub ntaub paub ntawv thiab cov txawj lug Nyab Laj ces peb yeej paub tias cov tshuaj no yog tawm tau peb teb chaws Nyab Laj tuaj. Kuv ntseeg siab hais tias peb cov niam tsev nws yeej xav siv peb li teb chaws tshuaj xwb, tsis xav siv lwm teb chaws tshuaj yom. Yog li ntawd hnub no kuv ua zaj video no hais txog cov tshuaj no, yog li ntawd peb cov niam tsev txhua leej txhua tus yog tias peb tsis muaj leej, peb leej twg muaj mob xws li kuv hais no thiab ob peb zaj video kuv tau ua tag lug, es leej twg tau pum lawm no los leej twg ho tsuas tawm tuaj nrog kuv sib tham hnub no, kuv tsuas rov qab los qhia txog cov tshuaj mob tswv tub lossis cov tshuaj zoo mob tswv tub no na. Yog li ntawd peb cov niam tsev txhua leej txhua tus yog tias leej twg xav tau thiab xav ua lag luam, leej twg nqis peev rau lub sij hawm sai sai ntawm no, thiab leej twg xav ua lag luam nrog li kuv no ces mej xwb nkag rau kuv na los es kuv yuav txais tau mej txhua leej txhua tus nrog kuv ua lag luam thiab. Cov tshuaj no yog cov tshuaj muag tau zoo heev thiab peb cov niam tsev txhua leej txhua tus los siv tau zoo heev txhua leej txhua tus heev. Yog li ntawd leej twg muaj mob qig qig lug na los leej twg muaj mob ces cia li siv no, tsis txhob cia mob luj luj lossis mob hais heev rau yus lub cev ces thaum ntawd yus yeej pab tsis tau lawm os los. Yog Nyab Laj hais thaum mob ung thư ces pab tsis tau lawm na. Yog leej twg pum kuv zaj video no saib tag no ces thov mej nrog kuv chia sẻ rau lwm leej twg thiab los. Yog li ntawd kuv ntsib mej li no xwb, nyob zoo os.